Hello guys, good morning. Welcome back to our channel. Aji toh new new moijon toh bishi alsi pra hi bohi ase. Fresh up bi hua nai, etia bi tai bi alsi ase koise. Aji toh Holi hua pra holiday ase. Holi la holiday ase aji toh. So guys, aji din bhor ghor te bohi bohi na alsi hua pra ghor te bohi thakise aji toh. Kam bi eku kura nai. Etia, oh, bhai ase, aro buini ase, moikhan dukan te jai ase. Aji toh Holi hua pra sabi na, rasta te bi eman khali khali, kun bi nai, eman thanda thanda, pani giri na, sabi toh. Etia dukan jai ase. Store te pahunchi na ase, etu chawal eman rakhi na ase. Chawal sai sabo. Bishi purana ase. Malik na? Malik dekhabi na? Dukan malik. Etu ase. Aro moi chawal etu khan majo te moi etu select kuri. Chawal bi loi loise. Sabi toh loi kena ahi ase etia toh. Phone kurai ase. Etu toh bhuini ase. Etia toh chawal sapha kuribo. Bhuini moijon sapha kuri ase de. New new toh din bhor khabole jane. Etu khan toh eni sai thake, kam, manu kam kurile sai thake. Hoise. Imane sapha kuribo aji karne toh. Etia toh khuri phatabole ase etu khan. Tai jun para ani di ase. Yate rakhibi. Etu khan sob phatabole ase. Morning te bishi tara tari hoi, etu karne phatai na rakhibo. Imane phatabo khuri toh. Etia toh etu arrange kuri dibo. Hoise, etu mehen khan toh choka te loi jabo. Etu tu bhini para loi jabo. Tahan bi loss nokuribo. Etu bi loi jabi na, loi jabi de. To guys, bhat bi khai lise, etia toh bishi rati hoise, ghumabole time hoise, moikhan bi. Etu para aji la video toh moi yate end kuri di ase, aro next video te log kuribo de. Bye bye.